Germany, dziko la olemba ndakatulo ndi oganiza bwino, imodzi mwa mayiko ochita bwino pa dziko lapansi ku nkhani ya zachuma, imodzi mwa mayiko otsogola ku EU, chitsanzo chabwino ngati boma, dziko la zochita zatsopano, dziko lomwe limayimira malamulo oyendetsera dziko, mfundo zake komanso kulemekeza anthu ake. Izi ndi zomwe tikufuna kuti dziko lathu likhale lotero. Kodi zinthu zili bwanji ku Germany masiku ano? Mavuto azachuma, kukwera mitengo, kugwa mphamvu, kugawanikana pakati pa anthu, kuchulukitsa umphawi ndi kusatetezeka. Kodi anthufe timafuna kumoyang'ana mwakachetechete zomwe zikuchitika kapena tizatenga tsogolo lathu m'manja mwathu? Mwezi wa Marichi pa 18 mchaka cha 2023 tizakhala ndi msonkhano kudzera pa intaneti pamutu wonena kuti mavuto pa dziko lonse Germany, ndipo ndi nthawi yochitapo kanthu. Zochitikazi zidzaulutsidwa pa mapulatifomu ambiri pa intaneti. Tiyeni tigwirane manja ndi kusandutsa zovuta kukhala mwayi. Tili ndi njira yotulukira.